Sementara itu, untuk mengantisipasi masuknya virus corona ke Pulau Bali lewat pelabuhan, pihak kesehatan kelas 1 Denpasar mengawasi dan memeriksa para penumpang. Pengawasan oleh petugas kesehatan dibantu pihak kepolisian. Petugas kesehatan di Pelabuhan Rakyat Padang Bayi, Kecamatan Manggis, Kabupaten Karangasem, Bali, berkomunikasi dengan para nahoda kapal. Jika terdapat wisatawan asal Tiongkok yang mengalami gejala demam, batuk, dan nyeri, nahoda segera melaporkan ke pihak kesehatan pelabuhan. Selain itu, petugas juga membagikan masker kepada para nahoda dan anak buah kapal yang sering berhadapan langsung dengan para penumpang. Kita sudah infokan ke nakoda, agen kapal, jika ada penumpang dari Cina atau mungkin yang sempat mampir ke Cina, untuk menginformasikan ke kita lakukan pengawasan di lapangan, apakah dia sakit atau tidak, dalam artian demam yang lebih dari 38 derajat Celcius, ada batuk, ada nyeri dada mungkin, ya itu baru kita langsung rujuk ke Rumah Sakit Sanglah.